Orn mienh muoz-doic oc, yie Liuz. Ih hnoi naaiv mbuo aengx maaih ziangh hoc nongx daaih buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc yie zouv hnaangx. Yie zouv nyungc hnaangx nor, yie zorqv jai-orv dorh mingh wuonh cuotv torng cuotv hmei daaih liuz, yie nongc ninh torng, nongc ninh hmei dorh mingh zouv hnaangx. Mbuo mangc gaax nyungc hnaangx naaic yietc nyeic hnangv haaix nor zoux. Mbuo mingh mangc gaax oc. Zouv nyungc hnaangx naaiv jiez gorn mbuo oix zuqc zorqv jai nyei orv dapv jienv caeng wuonh. Liuz mbuo nzaaux yienc si daaih, mbuo nongc yienc si nyei nzungh taux ninh nyei gorn dorh mingh caux jienv wuonh. Mbuo zorqv sung paaix daaih yietc hlengx yietc hlengx hnangv nor, dorh mingh caux jienv wuonh. Zorqv nzauv an jienv. Liuz mbuo wuonh taux ninh cuotv mueiz. Naaiv mbuo zoux ninh nyei nzauh suiv oc. Mbuo zong funx caux fanh ziu. Fietv sung caux jienv zong. Sung naaiv an jienv ninh ndaang. Aengx an da'bou dopc ipv. Naaiv dongh Janx-Taiv heuc เต้าเจี้ยว nor wuov oc. Ndamv orv wuonh torng daaih ciouv. An biouv-sui. An nzauh wuom. Liuz mbuo seix gorngv horpc nor duqv aqv oc. Mbuo wuonh taux orv zuoqc, liuz ninh nyei hmei cuotv. Hnangv naaic nor duqv aqv. Ih hnoi naaiv yie zouv juqv yienv yienh dorn oc. Liuz zouv nyungc hnaangx naaiv mbuo nongc hmei ziqv. tauv taux funx ndaang, mbuo bungx hmeiv njiec mingh caux jienv caauv. Mbuo caauv hmeiv naaic, hmeiv dorh mingh zouv hmeiv ninh mv jaiz, aengx gauh ndaang, aengx gauh kuv. Mv dungx caauv lauh oc. Caauv taux hmeiv caux hmei zorpc doic nor duqv aqv. Mv nzunc mbuo ndaam dapv hnaangx caeng dorh mingh zouv duqv aqv. An torng camv zoqc ndongc yietc gau mbuo zouv wuov. Mv nzunc mbuo daaih pai sopc dorh mingh zouv zoux torng. Sopc naaic mbuo zouv torng daaih ninh nyei torng gaam, ninh torng kuv. Mbuo aengx zorqv jai nyei orv daaih wuonh yietc baan, aengx an wuom, an nzauv, an sopc. Wuonh taux jai nyei orv mau lopc liuz nor, mbuo ndaam cuotv ganh ca'lengc. Mv nyungc hlaang naaiv Janx heuc ข้าวมันไก่ nor. Mv nyungc hlaang mbuo nyanc mbuo oix zuqc nyanc taux lai-torng, aengx caux nzauh suiv cingx daaih kuv. Mv norm คลิป naaiv yie zoux dorng nzengc njiec mbu'naaiv. Haaix hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc oc. Ih hnoi yie laengz zingh camv.